Jumpa lagi bersama saya Niko guys. Hari ini kita makan bakso iga dan mie ayam. Macam mana dek? Sabar dan semangatnya hanya makan bakso iga tuh. Coba tahu lagi. Oke guys, makannya gue di Simpang Gorem sebelum lapangan Pandawa guys, di depan dan Simpang TNI. Murah meriah. Oke guys, itu makan dulu guys. Itu kapan nih? Panas. Mantap kan ya? Hah? Nanti kita ajakin nasi mentah. Coba bakso yang di sana. Kenapa? Itu ya. Nggak jauh abang tuh makan itu. Kenapa? Gak tau, abang di beda. Ayo jadi. Aja itu. Cabai ya? Kita lanjut sana. Enak tapi mantap ya bunda. Itu. Tak yang kau rim bay. Ini kan ya. Gatal. Cukup makan dulu. Tampak ini guys. Mana busuk ya? Mantap guys. Cik ya. Ya. Cik lagi. Enak semua. Tak video.
Ayun. Iya, iya. Oke guys, jangan lupa like, subscribe, dan share. Kan guys.